Ndasubiye kubaha mwaramutse mwese banywanyi bakunzi bacu mubandanya gukurikirana muherereye irya nino mu makungu ya kure, mwese mudukurikirana muherereye ku mugabane w'Abanyamerika, umugabane w'Abanyaburaya, w'Aziya, w'Afurika, muri mu bihugu Kenya, Uganda, Zambia, Afrique du Sud, Malawi, Nigeria, muri ngaha mu bihugu vy'ibibanyi, ubuseruko n'ubumanuko muri Tanzania, muri ngaho mu buraruko mu Rwanda, uburengero muri Congo, abari ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara nshasha Burunga, Buba, Bujumbura, muri mu ntara ya Butanyerera, Buhumuza, Bujumbura na Gitega, mwese mwese aho mudukurikirana muherereye mu makomine mashasha, ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda sabone, hama uraca uja ngaha iburyo ufyonde no kwako kantu kameze nk'agakengeri, amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Amakuru tubazaniye muri kano gatondo tugiye kubashikiriza ibijanye n'amakuru ariko aragenda avugwa. Umushikiranganji wa mbere ntaho ntuye Nestor yaraye agenwe, ari nako yaraye atangaje leta nshasha, kuko abashikiranganji hafi ya bose bakombowe haza abandi bashasha. Ni gute vyoba vyagenze? Angelina Ndayubaha ngo abagenero arabatsinze. None ni gute hagarutsemo General Gabriel Nizigama batazira Tibia, kandi yaravuzwe ko yakorana na Bunyoni cane? Kurikira wumvirize ukungene vyose vyifashe. Abagize leta ya Nestor ntaho ntuye, Perezida Ndayishimiye yaraye agenye iyo leta nshasha nyine igizwe n'abashikiranganji bashika kuri 13. Umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu murazi ko yari Maritino Ninteretse, yarakombowe, yabaye umushikiranganji w'intwaro yo hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, yagizwe Leonidas Ndaruzaniye. Uyu nawe ni umugenero, twarababwiye ukungene nawe yakukuruwe, hari ico yariko arategurirwa avanwa mu gisoda n'igipolisi yahoramwo. Umushikiranganji agira kabiri ni umushikiranganji wo kwivuna abansi no kwitaho abahoze ku rugamba, Marie Chantal Nijimbere. Uyu mushikiranganji yasubiriye Tribert Mutabazi, nk'uko vyagiye bigenda bivugwa. Abagenero bakomeye cane batagiye baha agahenge canke borohereza Angeline Ndayishimiye, babivunye bose babirukanye. Ubu bushikiranganji bwahawe umugore buriko buravugwa ko vyinshi cane, ariko abihweza neza ivya politike barabona ko ari ukugira ngo bazaje barabakoreramwo ingingo zimwe zimwe, kurungika abasoda, kwicira amahera abapolisi, ivyo babateganiriza vyose baze barabakoresha mu nyungu zabo. Ivyo ni biriko biragenda bivugwa, amakomanteri menshi cane ngaha mu gihugu c'Uburundi bariko baravuga kuri ubushikiranganji bwahawe umukenyezi, ariko bamwe bati gutwara canke politike canke guhabwa ubushikiranganzi bwo kwivuna abansi si ukuba waravyenzwe nguze uragenda uhekenya imisaya, urakanja imisaya, ahubwo ukumenya ukuntu gutahura ukungene utwara ibintu, utwara abantu, oruganiza ibikorwa. Ivyo nivyo vyibanze bikenewe. Umushikiranganji agira gatatu ni umushikiranganji w'ubutungane, agateka kazina muntu n'iterambere ridakumira, Aritemo Katihabwa. Uyu niwe yabihawe. Umushikiranganji agira kane ni uw'imigenderanire y'Uburundi n'ayandi makungu, iyinjira ry'Uburundi mu miryango yo mu karere no gufashanya mw'iterambere. Edouard Bizimana uyu niwe yahawe ubu bushikiranganji, nabwo ni ubushikiranganji bukomeye cane kuko hari impari zikomakomeye cane ku mushikiranganji yahahora w'imigenderanire myiza, bikavugwa ko ibihugu vyo mu karere bitifashe neza, imibanire n'imigenderanire myiza idatosoye. Umushikiranganji wa kane n'uw'ubutunzi, ikigega ca leta n'ubutunzi bufatiye ku buhinga bwa none, Alain Ndikumana uyu niwe yabihawe. Umushikiranganji agira wa gatandatu n'uw'ubutare n'agataka, amasoko ntanganguvu, amahinguriro, ubudandaji n'ingenzi, uyu ni Dr Hassan Kibeya. Umushikiranganji agira karindwi canke agira indwi ni umushikiranganji w'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, uyu ni Karini Mbarushimana. Umushikiranganji agira wa munani n'uw'inyubako, uburaro rusangi, ugutwara abantu n'ibintu hamwe n'ibikoresho, uyu mushikiranganji ni Jean Claude Nzobaneza. Uyu mushikiranganji nawe baravuga ko agiye guhangana n'ingorane zikomakomeye cane, agiye kugwana n'ivy'igitoro vyabuze, ukwiyunguruza, ukunguruza ibintu, ibiciro bizimvye bivanye n'uko ibidandazwa bidashobora kunguruzwa, ivyo vyose biraboneka ko muri ubu bushikiranganji bw'inyubako, uburaro rusangi, ugutwara abantu n'ibintu hamwe n'ibikoresho buzoba bujejwe na Nzobaneza Jean Claude, azohava ahura n'ingorane cane ko ategerezwa gufashwa kugira ngo azorangure amabanga yiwe neza. Umushikiranganji wa cenda ni umushikiranganji w'indero ubu n'ubushakashatsi, ni Dr François Havyarimana. Uyu Dr François Havyarimana canke muganga Havyarimana François niwe yahawe ubu bushikiranganji bw'indero n'ubushakashatsi. Benshi nabo bakaba bavuga ko indero muri kino gihe yatitutse, bakaba bashaka ko bayisubiza kanovera yahoranye. Ubushikiranganji bugira cumi ni umushikiranganji w'amagara y'abantu, Dr Lidwine Baradahana. Uyu we ntabwo yahindutse mu bushikiranganji yahoramwo, uyu yabandanije mu kibanza ciwe. Umushikiranganji agira 11 ni umushikiranganji w'akazi, abakozi ba leta no gutegekaniriza kazoza abakozi, Lieutenant General de Police Gabriel Nizigama. Uyu tubibutse ko uyu mugenerali yari yakombowe arashigwa ku ruhande, aho yakora mu biro vy'umukuru w'igihugu, ku kirimba c'umukuru w'igihugu nyine niho yari asanzwe afise akazi, ariko akaba yarahora anyinyurana n'umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angelina Ndayubaha, Angelina Ndayishimiye. Uyu rero bikaba vyarabaye ko agarugwa mu buzi, na cane cane ko yavuzwe ko we na Generali Etienne Ntakarutimana batazira Steve boba barakoranye cane na Bunyoni mu vyo bari bagirijwe kugira ngo bakomborwe. Umushikiranganji w'ugwaruka, inkino n'imico kama, Lydia Nsekera. Uyu mutambukanyi, uyu mukenyezi n'umukenyezi w'ijambo n'ijunja abarundi bose bubaha, bavuga ko ubushikiranganji yahawe abukwiye gose, ko ari we w'abajene, ari we azi cane ivy'inkino, ivy'ugwaruka, yarabaye no muri FIFA, arafise ubuhinga gose. Benshi bashimye iki kibanza cahawe uyu mukenyezi Lydia Nsekera. Umushikiranganji wa nyuma ari we agira uwa 13 ni umushikiranganji wo kumenyesha amakuru n'ibinyamakuru, Gabi Bugaga. Gabi Bugaga rero niwe yagizwe uwo kumenyesha amakuru, ni mu gihe ibimenyesha amakuru vyinshi ngaha mu Burundi bitarekuriwe kuvuga, vyinshi vyarugawe harimo za BBC, Ijwi ry'Amerika, RPA, za radiyo Haguruka, amaradiyo menshi, Tele Renaissance, vyinshi bimenyesha amakuru vyarugawe kandi vyugawe n'ubutegetsi bwa CNDD FDD. Kumenyesha amakuru biraboneka ko atamwidegemvyo uhari. Ego benshi rero bakaba bibaza ko ubushikiranganji niki bikuru umuntu ashobora kubona kuri buno bushikiranganji. Ubushikiranganji bwavuye kuri 15 buja kuri 13, ubushikiranganji bubiri babufuse baragenda babihuzahuza barabihwanya. Ubushikiranganji bwakuweho ni ubwahora butwarwa na Marie Chantal Nijimbere, be n'ubwatwarwa na Elimeri de Sabushimike. Ibisata vyabwo vyagabanganywe n'ubushikiranganji butandukanye. Elimeri de Sabushimike nyine yatwara ubushikiranganji bwarimo kunywanisha abarundi n'ibintu nk'ivyo, nibwo bushikiranganji yahora atwara. Abashikiranganji batatu gusa mu bahora nibo bagarutse: Marie Chantal Nijimbere, François Havyarimana na Ridwine Baradahana, uwo mushikiranganji w'amagara y'abantu. Abandi bakombowe abashiga kuri 12 bose n'umushikiranganji wa mbere wa 13 bose bakombowe. Amazina menshi y'ubushikiranganji yahindutse. Ni ubwa mbere umukenyezi abaye umushikiranganji wo kwivuna abansi. Mu ntango twabibabwiye ukungene biriko biragenda bivugwa, benshi bacitse ururondogoro, bavuze barayamara, bayicagaho bayica umurya, bikoze mu gahogo kuri buno bushikiranganji bwahawe Marie Chantal Nijimbere, ubushikiranganji bwo kwivuna abansi bwahora butwarwa na Tribert Mutabazi. Nk'uko vyari muri leta yahahora harimwo umushikiranganji nk'uko vyahora muri leta yahahora nyine harimwo umushikiranganji umwe ava mu bwoko bw'abatwa yahawe ubushikiranganji bw'ubutungane bwongeweko igisata c'agateka ka zina muntu n'iterambere ridakumira. Elimeri de Sabushimike ridakumira. Igisata co gufatana mu nda. Igisata co gufatana mu nda ubu nta na hamwe kiboneka, cakuweho. Liyetona Generali Gabriel Nizigama aragarutse mu mabanga ahambaye yari yakuwe rimwe na Generali Bunyoni twabibabwiriye, ari mu bari bagirijwe kunyegeza amafaranga mu ntumbero yo gutembagaza ubutegetsi, igihe akugwa mu mabanga y'umuyobozi umwishikira mu biro vy'umukuru w'igihugu. Twari twababwiye yavugwa ko yoba yarakubiswe, amara igihe avurirwa muhira iwe ku Gatumba Rutegama, muri zone Rutegama niho atuye. Avugwa ko asanzwe ari inshuti yo hafi y'umukuru w'igihugu. Abo mu miryango boba baragerageje kubumvikanisha. General Major Leonidas Ndaruzaniye yashumbushijwe inyuma yaho vyankiye ko aronka ikibanza c'umukuru w'inama nshingamateka. Yari yajanwe gutorwa ariko ntiyatorwa. Yagomba guhabwa ikibanza c'inama nshingamateka ariko Nk'uko Varisto Ndayishimiye ari we yari yategekanyije ko ari we azoba umukuru w'inama nshingamateka, abandi nabo baciye inyuma bajenero batora Geraze Ndabirabe aba ari we bashirishako, aba ari we batoresha ngo aze gutwara inama nshingamateka. Umushikiranganji w'imigenderanire ubu niwe ajejwe umuryango wa Afurika y'ubuseruko EAC. Mu gihe abahoze bagwana muri CNDD FDD bahawe abashikiranganji babiri, abahoze ari abasoda b'igihugu FAB nta mushikiranganji n'umwe bahawe. Umushikiranganji araba umutekano ni ex-FDD, mu gihe uwo kwivuna abansi ari umusivile yegereye Perezida Ndayishimiye, akaba kandi umu-CNDD FDD. Birahonyora amasezerano yarusha iyi leta yashizweko n'umukuru w'igihugu afatanije na Nestor Ntahontuye, aho ntitwibagiye ko FDD isanzwe ifise umukuru w'igihugu be n'abayobozi bishikira biwe bose ari aba CNDD FDD. Ifise kandi umukuru w'inama nkenguzamateka n'icegera ciwe ca mbere bose ari aba CNDD FDD. Inafise ba buramatari babiri b'intara. FAB nta na kimwe ifise muri ivyo, harabonekamwo nkuzi akamwana wa mama abahoze bagwana, umutwaye igisoda c'Uburundi cose yari umu CNDD FDD, ni umu CNDD FDD nyine yavuye mw'ishamba. Benshi barabona ko rero ivyo Varisto Ndayishimiye yakoze, ukungene bagennye iyo leta bidahumuriza na gatoya, nk'uko amakuru ariko aragenda abishikiriza. Turabandanya kubatohoreza n'ibindi biza gukurikira bigenda bivugwa kuri buno butegetsi. Benshi banabona ko ubutegetsi bwa CNDD FDD buriko burashika ku muhero wabwo. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutohoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Amakuru yacu nakagaruka nagahwane, ndabikebanuye.